rosanai. Choba cholinai. Ereng bumung kwrwino dati dati khe ma rosanai. Choba cholinai. Choba cholinai. Long live, long live! YTF, long live! Long live, long live! Tipra Mothani saka ereng ereng BJP rok case mano ma rosanai. Ma rosanai, ma rosanai. Sanai. Ma rosanai, ma rosanai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Doctor Manik Saha husiar. Husiar, husiar. Mukhyamantri husiar. Chwng oro bikhub misil ma khaima khai thanai 8 tarik January o masni no horni 9ta somoyo thik o bazarni je ekdom borabor main road no kaisa gothana gothika. Je gothana horni 9ta o gothanani yaksi yagra TSR bai CRP soilap mane kuplung. O gothana o khoroknwi borok bokhorogo dukhu mankha pung, mankha pung, mankha na, mankha. O gothanano twiwi nai oroni Jonojati Morcha rok, oroni je tabuk thanai Bidhan Sabha vote bachanai Binod Babu, suo motu bo FIR khaikha 10 jonani bumungwi. O 10 jonani bumungwi jokhon FIR khaimani loge loge no chwng nukha, aro jotono chini Tipra Mothani warriors, workers rok. Chwng uanakha, jekhane a jorao chini party office bondo wngwi thangkha, police prosason tongo, biyang twi phaiwi chini Tipra Mothani borok phaiba, borokno buiba bokhorok phatiri kwlangkha. Abo wngwi miya, abo wngwi miya. Abono chwng bar bar sakha, omono protyahar khaidi. Obo onnai, je borok rok nogo thwi tongo, je borok rok nokni si kutuliya, a borok rokno bahai khlaiwi bina oporade attempt to murder case rwi nai bo hai khe mankha ba. Karon wngkha borok o elaka o nai bar bar naikha. Simna Bidhan Sabha kendro o emon kono kendro, emon kono jaga o phano tak pointo BJP ni kono montri, kono boro neta ba kono no phai tubui meeting rok khlai maya kho. Oro khai Manik Saha phaikha. Manik Saha phaimani pore er age bo Biplab Deb phaina kok tongmani bo to phailiya. Bar bar, bar bar phaibai jokhon borok maliya. Aphuru khe ekta sorojontro khe ekta nam khaikha tamo. Oro kaisa party office ma khainai. Acha kono dino no nukha Bharat borshoni jotoni sai dol kotor. Aboni pore borok sao chwngno prithibini joto sai dol kotor. Chwngno kebo kunu khaimiya. Kintu borok oro tam khaikha. Oro o kaisa party office khub 1 kora ba 2 kora, mane 1 ghonta ni ordek. A jaga party office tangna thangtani. Oro regular onto 50-60 jona TSR bai CRP tongna nango. Khe bo ki kotor dol dangkha na chikon dol? Bo khagru dol sible. Omo hai khe aro tongwi nai borok bumung ri riwi nai chini borokno omo hai khe tongo. Boni bagwi no tini o kha dumani panda komono dakti dakti khlaiwi chini bororokni je borokni bumung oro case khlaijak kha, bong nogo nogo thangwi police prosason borok dagi kha, bong logi thangkha borok. Horo police prosason logi thangkha. Nogo thangwi bongni gari rok, chabi rok sekha, doga rok bukha, hoirani khlaikha, thunani chana jora obo tongwi miya. Asami naitukna khe nwng horo naitugwi miya. Aro onek kisu chinta tongo, borok thunani chanani jora tongo, o jora nwng bai khe doga bui man. Bo to ugroponthi ya, kuno ugroponthi no poito jati khe miya. Bo to kuno bo o elakani culprit ya, bo jotono sino. Boni bagwi abono dakti dakti rosadi hinwi nai thanai chwng koyek din age bo norok khana khana chwng sidai thana gherao khlaikha. Aboni pore borok sao chwng nainai. Aboni pore bo tak porjonto borok nai tongo hwnkhe. Tini pore khe chwng sakha 48 ghonta norokno chwng somoi rwo. 48 ghonta ni bisingo borokni case no nwng withdraw ma khainai, withdraw ma khlainai. Wngya khai oro je borok case khaikha si bini nok chwng gerepnai, bini nogo chwng thanai, bini photo rinai, photo no chwng daily thang phai juta bai mang swprak tongsinai. Bono maya khai. Abono system. Prithibini kwbangma tongo itihas. Je borok je desh o emon jonogonni hamya samung khai kwlang thaka, bo thwimani 50 ya, bo thwimani 200-300 bosorni pore phano bini photo riwi borok thangtwi phaitwi tabuk thapra ri tongkhu. Abono chwng omotwi khainai. Ebang o elakani jara mane sunagorik, jara oro sunagorik jara tongnai, jara borokno oro jaga rinai, ang borokno onurod khainai, omo hai borokno norok jaga ta ridi. Borokno swbai phai bunai, ses poito borokno nok nok poito sogwi rinai. Aphuru khe chini Tipra Motha norok silnai, sili manglak. Amo khe ang saka, borok o swkango press meet khai saoka. Oroni joto gunukul khainai khe Tipra Mothani montri Biswaketu Debbarma pun ma bwrwi rathai sari se bongno bari horti pung. Sabo khe nukha sa. Bwswk na pun masan dam. Samni yakni pun pai. A mamui songthani sap sap tong, borok sai de mano. Ha? Borok sai mano kok yable na. Aboni pore bo saka. Ang ba bono humki rw tam ben humki tongla. Nor koi dini ba nokor 5% se kaya. Tamni or dongno humki tongne. Abo se chwng bipod nang nani se tamni bipod nang se norok. Dong bipod nangnai kirkha khe se deba. Camera thepai tongne CC camera. CC camera khe jokhon aphuru to nukjaknai bwle na. Baje nang nungya kok sai oro husani rwi Bipin babu. Samiya borok buda, bo buda ayang nani si bor kintu. Bipin babu no ang khnamani, bini babu song ai, bini thaku song ai nani sipu. Makhon Lal Saha, o Bipla, tono Makhon Lal Saha, Manik Saha ni bupha song baksa da phai phukya saimiya. Khub somboto para bisi chalaiya. Chanpur bai wngkha hwnkhe bisi chaliya kintu. Amtwi nungwi de borok tao khai, agi khai CPM ni gunda, tao khai BJP ni gunda. BJP ri je somosto gunugul khai tongnai rok, original jara agi BJP khainai rok, ba Congress ni BJP hapnai rok, borok kunu din gundugul khaiya. Or ja gundugul khainai rok khai, o CPM ni jara phainai rok, rok lekhai pa naidi. Lekhai pa nai, napha naidi. Tini Bikash babu ni bini background naidi, bo bo dol ni, bini bupha bo dol ni. Ya amtwi rok tang thung, elaka santi naio chwng. O elaka o amtwi rok ta khlaidi, chwng naio, dakti dakti chwng o borokno bajar kare jodi romjak kha hwnkhe. Kintu chwng kebono siniya. Chini borok oro simiya, sudu oro Hejamara simiya, sara Tripura no. Nangkhe chwng onek jaga o gothana thang sori mano. Ang bagwi ang onurodh khainai, oro jara BJP khainai rok norok bai chini kunu sutro kwrwi, ang minister, o gana gini minister rok bai, ba ang usang chief minister no saka, aboni pore oro jara Jonojati Morcha ya jara mondol twi tongnai borok no saka, ei somosto, mane unnecessary ঝামেলা করবেন না। যারা সত্যিকারই যদি আপনারা যদি দেখেন, CC camera আপনারা দেখুন, হ্যাঁ, তো এইভাবে শুধু রাজনীতি করার জন্যই একটা পলিটিক্যাল পার্টিকে একটা দায়ী করে মিথ্যা মামলা দায়ের করবেন, এটা তো আমরা কোনোদিন মানতে পারবো না। Suja kok. Hambai.